Jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Hari hujan. Zakia sama Zaki lagi main hujan sama sepupunya. Ini namanya Ashiko ya teman-teman. Tuh namanya Ali. Anak-anak kalau main hujan happy sekali. Sekarang mereka lagi main sampan-sampanan. Oke. Masuk, masuk. Ada petir, ada petir. Anak-anak lagi main kapal-kapalan di paret. Kira-kira teman-teman ada yang sama juga nggak sih? Pas mandi hujan main kapal-kapalan di paret. Ini namanya Ali. Ali sudah kedinginan. Mandi hujan itu kenangan indah untuk anak-anak loh. Teman-teman kalau hujan jangan lupa mandi hujan. Jangan pernah takut sakit ya. Insya Allah hujan itu obat. Ali udah menggigil. Mandi lagi ya. Mandi. Bilang Umi mandi. Bilang Umi mandi. Awas mobil, mobil, mobil. Hujan sudah